Il faudra s'y faire, désormais l'appellation Ghibli ne désignera pas des coupés sportifs comme il n'y a pas si longtemps dans l'histoire de Maserati, mais une berline au format d'une BMW série 5. Objectif avoué pour Maserati, multiplier les ventes par 8 d'ici à 2015. D'où l'arrivée de cette nouvelle Ghibli qui vient épauler sa grande sœur, la Quattroporte. Et quand je dis que c'est la petite sœur, c'est pas des mots en l'air. Parce que la Ghibli récupère la même plateforme que la Quattroporte, juste dans une version raccourcie. L'empattement est moins long et l'ensemble de la voiture perd 29 cm. Par contre, côté style, c'est plutôt le jeu des 7 différences. La différence la plus marquante, c'est les optiques spécifiques avec une petite rampe de LED et la superbe signature Maserati. Sur le profil, les portières arrière ont été très fortement raccourcies. Enfin, l'arrière a été revu avec une malle beaucoup plus courte et des feux spécifiques. Au final, et malgré les apparences, la Ghibli ne reprend aucun panneau de carrosserie de la Quattroporte. Ces lignes ne manquent pas de charme, même si le profil laisse apparaître un certain déséquilibre entre une moitié avant très élancée et une partie arrière plus ramassée. Il n'empêche, la Maserati Ghibli fera davantage tourner les têtes que ses rivales allemandes. Dans l'habitacle, on retrouve bon nombre d'éléments issus de la Quattroporte, comme le GPS ou le sélecteur de boîte automatique. Dans le détail cependant, la Ghibli diffère par une présentation moins clinquante et plus épurée. Enfin, la réduction de l'empattement ne nuit pas trop aux places arrière qui restent spacieuses. Sous le capot, une surprise, cette Ghibli est la première Maserati à se décliner en diesel, en l'occurrence un V6 turbo de 275 chevaux. Et ce V6 diesel alors, est-ce qu'il est vraiment digne d'une Maserati? Bon, côté performance, ça fait pas de doute. Les accélérations sont franches, les reprises sont nerveuses. Par contre, côté bruit, ça reste un diesel. Et c'est pas le système de sonorisation à l'échappement qu'a rajouté Maserati qui trompera grand monde. Ce générateur, activé lorsque le mode sport est sélectionné, donne en effet un son artificiel et nettement moins convaincant que le système similaire proposé par Audi sur certains diesels. Pour le reste, s'il est un peu sonore en ville, ce V6 sait se faire discret une fois lancé. Dommage que sa consommation réelle soit nettement plus élevée que les 6 litres 100 au kilomètre revendiqués dans le cycle mixte. Plus petite et légère que la Quattroporte, la Ghibli révèle au final un caractère châssis similaire. Les suspensions subtilement raffermies privilégient toujours le confort, même si elles assurent un meilleur maintien de la caisse. Bref, vous l'aurez compris, malgré son empattement raccourci par rapport à la Quattroporte, la Ghibli est marginalement plus agile que sa grande sœur. Et dans les deux cas, on a toujours un certain manque de sensation dans la direction. On a du mal à savoir exactement où en est le niveau de grip du train avant. Et ça, pour une berline qui se veut sportive, c'est quand même un peu dommage. Malgré ces petits regrets, la Ghibli apparaît comme étant le bon numéro dans la nouvelle gamme des berlines Maserati. Plus adaptée à nos routes que la grande et lourde Quattroporte, affichée à des tarifs plus abordables, elle conserve une bonne habitabilité. Dans cette version diesel, elle a même des clés pour convaincre les cadres supérieurs lassés du triumvirat Audi, BMW, Mercedes. D'autant que cette Maserati mazoutée n'a pas à rougir de ses prestations dynamiques.